xa litshona ilanga, bantu benkosi, molweni kwakhona kunika abantu bam ithemba. Ngoku sikupart 38. Yokugqibela uthini umeza nanku uthi ndilinde wena, okay asibone. Andimboni nje. Andimboni umeza uthi ulinde mna. Okay, mamuthetha uba ulapha ku-TikTok live kawungene sikubone. Bhala uthi ndikhona. Webhala mamfundisi wam uthi ndikhona. Undisendela ke ngoku umamfundisi wam ku WhatsApp. Uthi ulinde mna, I don't know how. Andazi ke ngoku because andimboni apha. Uba ulapha mamthetha kawungene ubhale apha uthi ukhona because andikuboni mna. Yes, kawubhale uthi ukhona. Andazi ke umuntu onenamba kamama umfundisi uthetha apha ambhalele, andazi uba uthi ukhona uphi because akekho apha ku-TikTok, not unless andazi ke noba uyongena ku-YouTube, I don't know, but bekufanele uba ulapha kunika abantu bam ithemba ku-TikTok lona. Andiyazi and ke ngoku andikwazi ukumphendula because izawuphela icima le nto ndiyenzayo loo nto uba ndiphendule apha. Umntu makabhale apha ku-TikTok if ungumntu onayo inamba kamama uthetha, sorry, abe semcontact uba makasijoyine ku-TikTok, silinde yena apha ku-TikTok. Andimazi ke uba undilinde phi, noba undilinde ku-YouTube. Anithi ke ndibe ndiphinda ndidlala le ngoma. What the enemy meant for evil, God has turned it around for my good. What the enemy meant for evil, God has turned it around for my good. Jesus. Right. Umama uthetha ke bethuna andiyazi asimfumani ku-TikTok. Andikwazi ukumbhalela, ndisebenzisa le phone iyi-1 apha ndizokwazi ukumbhalela. Okay, maybe into endingayenza mandimbhalele i-email because andinayo enye indlela. It seems as if akekho umntu apha omaziyo umama uthetha. Iwesiba umama umiselo ke ngoku naye uphumile apha ngoku. Okay, kanithi ke bantu benkosi ke ndizama utshekha uba ndizawukwazi na ukumfumana apha kwi-email. Ndicela nindinike iminute bantu benkosi. Umama uthetha siyamfuna apha and ke umama uthetha uprepared apho wakhoyo, ebezazi uba uyathetha namhlanje. Uyazazi uba uyathetha namhlanje. Okay. Sorry guys, I need to do this quickly. Ndicela nindinike iminute. Ndinikeni iminute bantu benkosi. Ndibhale le nto funeka ndiyibhale apha. Okay. Sorry guys. What the enemy meant for evil, God has turned it around, turn it around. What the enemy meant for evil. Okay, right.
ndisendile ke i-email andiyazi ke kwenzeka ntoni ngomama uthetha uba inoba ulindiphi but ke masiqhube rhulumente singami masiqhube. So ndithe mandibuyele back ke estorini guys. Ndithe mna ke safika phana esibhedlele ke bantu benkosi kwaba kwenzeka obabutyobo benzekileyo phaa. Usabatha wachekwa xa kufumaniseke ke usabatha uphuke ingalo ke guys. Nditshilo mose zizimbo zobugqwirha ezi. Nditshilo ke ngoku sikunika abantu bam ithemba. Part 38 abantu abaqalayo ukungena siyanamkela kunika abantu bam ithemba. Ewe abantu abangamaziyo unika zamabhele ndiyakubona mntakwethu ungenile. Please send i-message kumama uthetha uthi kuye simlinde ku TikTok, ubhalile ku WhatsApp uthi ke ulinde kum. Andazi ke ba undilinde kweliphi icala. But ke ngoku andikwazi uphendula WhatsApp because I'm using the very same phone. Andikwazi ukumbhalela. So ndiyacela ke bhelekazi ka undithumelela i-message kumama uthetha uthi ucela angene. Nangubongiwe uthi molweni kaphinde ndicela umzuzu omnye jwi. Ndiphinde ntoni bongiwe ufuna ndiphinde ingoma okanye ufuna ndiphinde ntoni? Uzamabhele uthi sure kule nto ndiyitsho uba makakhangele umama uthetha ke asifumanele yena. Yes right bantu benkosi ndithi ke ngoku abangakhange bayimamele upart 36 part 37 bongiwe undinyuse. Ndikunyuse njani bongiwe ndibhidekile i-comment yakho. Ndicela ucacise uba ufuna senze njani, ufuna ingoma okanye ufuna ntoni? Ndidum kancinci right. Kabubhala bongiwe phana uchaza uba ufuna senze njani, senze ke loo nto if siyakwazi ukuyenza. Ubongiwe uthini uzaba nyejwi request. Hey asana ndibhidekile andazi uba ndizawudlula ke kule nto bongiwe ndibethwa lixesha mntakwethu, ndibethwa lixesha. Unobuya kuyibhala loo nto uyithethayo okanye ndizawubuyela kuyo xa ndigqibile uthetha. Andikwazi bongiwe uku-accepta, I'm sorry. Funeka ndiyaplana in advance uba kwenziwa njani apha. Andikwazi uvele ndi-accepte abantu because nomnye uzawufuna uthetha nomnye uzawufuna uthetha iphele imessage le kaThixo funeka sidlulise yona ingahambanga. I'm sorry sweetheart but xa ndigqibile apha ndizawuthetha nawe ecaleni then ke ndikufake kwi-recording elandelayo. Ndicela uxolo mntakwethu, ndiyaxolisa sithando sam because bazaba baninzi befuna ungena iphele imessage kaThixo iphazamiseka. Yes siyaplana in advance, siyazi uba kuzawuthetha bani xa kutheni njani ethetha ntoni. Yes Sabatha uthi inoba ufuna ushumayela. Ewe unfortunately bongiwe ndizawukubamba ecaleni ndikuplanele next week. Sisezawuqhuba na next week. Andivali bendicima ndizawuvala kule veki akuvaleki. Bendithilo mos iplan yami bikugqibela ngabefundisi ndimvale unika abantu bam ithemba akavaleki ke. Naleyo iplan kaThixo ke akugqibelanga bona njengoba beneplan bakugqibela bona azipopi. uThixo uneplan yimbi ke. Ewe bongiwe ndizawubuyela kuwe mntakwethu ungakhubeki please, ndiyacela ungakhubeki. Right ithi ke le ngoma ndigqiba ukuyicula, what the enemy meant for evil God has turned it around for my good. Le ngoma ke iyandisikelela kakhulu because ndimbonile uThixo endisebenzela kwiplans usathana ebenazo eshoba ugqibile ngam. Ewe usathana uhleli nje uneplans uthi uSimpras uthi hallelujah. Yes usathana akunqeni uhlala agqibe ngabantu bakaThixo kweza meetings zabo ezi kuthiwa mna ndiyazicrasha. Bayahlala phana bagqibe ngempilo zethu, bagqibe ngathi athi ke uThixo hello manjalo. Andikakagqibi ngalo mntu, ngumntu wami lo ekugqibeleni. Yes uThixo ke undenzele lenceba ke mna ke guys. Abantu ke abangalaziyo ibali lam ndisatsho buyelane phana kunika abantu bami ithemba. Ningene phana at Mercy Makwelo 326 ni like ni share ni subscribe nikwenze konke pha, nimamele from part 1 nonyuke na indaba nizofika today siku 38 ke ngoku namhlanje. Uzuqonda ke kudala ndithetha lide ibali lam alilincina nanga libali elisisidudla. Zinkulu izinto ezindehleleyo emhlabeni kudala ndiphoncuke ekufeni. Ude wathi omnye umuntu xa yethetha hayi inoba nekati kudla ngothiwa inobomi obungaphi obuninzi. Hayi mna ndingapha kwekati ndiphoncuke ekufeni. Hayi nje kancinci zigani kule nhloko uyi-1. Ewe zizi ngamabhoso kule nhloko kulo mzimba uyi-1. Ewe bubugqwirha bendlela ngendlela kukuwa nemoto. Akho nto endingadlulanga kuyo mna guys. Zininzi izinto endidlule kuzo emhlabeni. So onke la mabali wam ayafumaneka pha ku YouTube. Andizonithumela pha ku TikTok because nizawubhideka ku TikTok. Ininzi impithizelo yenzeka pha ku TikTok wezi recordings ye-videos endizifakayo almost on a daily basis. So nizawuphela ningayifumananga indaba. And ke ngokwezinye video apha ku TikTok yakhe yadlula nje iminute not iminute
Ntoni konto? Ntoni 60 minutes? Yes. Xa ikhe yadlula ku-60 minutes ayifuni ungena, so ndiye ndinyanzeleke ndizithathe ndizise ku-YouTube okanye ibe ingoma caba ndiye ndayikhalisa for ixesha elide ingafuni ungena ngeso sizathu kube kuninzi kuye leya. So no YouTube ke naye unezakhe ii-rules, akho nto ibitheni, but sekuze kube ngcono ke kwelaa cala. So xa ufuna umamela elibali liphelele ziyalandelelana ke guys ezi recordings part 1 to part zawulandelelana up to 38. So hambani ke niyongena phana nenze ke zonke ezi zinto ndizitshoyo. Bandiqhubeke ke nebali lithi ke ngoku ibali uSabatha ndithe uyaqhaqhatheka phana kulaa bhedi kwenziwa into esingayiboni ngabagqirha phana kulaa kwasasibhedlele sakuKomani. Andilazi nje igama laphana uba kuyintoni esasibhedlele, but bendifuna ukusithetha esasibhedlele saziwe ngabantu uba bububhanqa besibhedlele esiya. Ewe bathi ke ngoku naxa ndibabuza ngeengubo ababantu isibindi soba bekufana uba uza nezakho ingubo. Wow, isibhedlele saseKomani kuphi ndawo? King Williamstown. Yes, bekufana uba nize nezakho ingubo. Wow, bubhanqa boni obo. Umuntu uyaqhaqhatheka kuyaphela ngoku, asingoba lapha thina size emgidini ngoku kuthiwa ngesize neengubo zethu. Ugovernment yena hey abantu abaphethe yonke lento edibene nezi zibhedlele nezintoni ezi services zingasiwayo phana, ndiyarhalela ukhe ndihlale nabetafileni khe ndibanike indaba zabo, because abantu abapha phezulu bayahlutha bona yonke imihla, baxhutshana ngemali phaa koopalamente. Abantu ngapha bayasokola abantu bakaThixo phezu kokusokola okukhona komuntu omnyama kula South Africa. Ndiyarhalela uba ndingamfumana umuntu ongandithatha ndise kulaa palamente ndibanike abantu basepalamente iindaba zabo, because bonwabile bona batya imali phaa epalamente. Abantu bayahlupheka apha phana kwi-community. Umuntu kuthiwa makaze nengubo yakhe esibhedlele. What the hell is that? What nonsense is that? Mandidlule ndiye kuchuku, because ke kuzawuthiwa ndinochuku. Mandidlule kule nto because iyandicaphukisa xa ndiyicinga, iyandicaphukisa gqithi. Ewe uSabatha waphantsi wabulawa ingqele yesasibhedlele saphana eKing Williamstown more than ukulimala okalinyazwe ngako. Ingqele yaphantsi yambetha phantsi. So wathekwa uSabatha kwafumaniseka uba ingalo yophukile kanjani nditshilo bemka abanye sasihamba nabo. Ngoku mna ke ngoku kwacaba uyabetha u1 yemani asiphumeli kule nto sikuyo. Uthi uzamabhele mamthetha uthi ungenile, please check if usele requestile. Okay masibone. Hey andimboni nje mna umamuthetha apha, ndibona Victoria nobani Onyinye, andibaboni abo bantu apha mna. Andimboni umamuthetha. Zamambele ka undibuzele uba umamuthetha ungena engubani apha ku-TikTok, because mhlambe usebenzisa i-account yomntana wakhe, andazi. Ka undibuzele andimboni umamuthetha engena mna apha. Andimboni tu engena. Right, ithi makaphinda zame mntana enkosi. Right, ndithi ke ngoku mna bemka abantu sasala thina ndathi no andizoyimela lento yenzeka kwesi sibhedlele. And ngoku ndakujonga ingasawulala apha ndaqonda soze ndilale kwesi sibhedlele singena sense. Esi sibhedlele sisodwa sesona siza kundigulisa, ndimanzi. On top of that ndiyachachatheka, ndihamba ngenyawo obhaca phantsi ngenyawo. Le lokhwe ndiyinxibe namhlanje yalo mbhaco yayimanzi ithi taqa apha emazantsi, imanzi yonke. Ingqele yasekuseni ke ngo1 iyanyuka ngemilenze, inyuka ngumntu. Ndaqonda uba into esingazoyenza kulala kwesi sibhedlele. So I had to pray ke guys, ndathi kubhodi kaSabatha kakuhambe uyohlala phaa emotweni khe kungene mna this time. Ndangena uSabatha uthe natya phana kulaa bhedi yasesibhedlele. Ndathandaza ngoSabatha, ndathetha noSabatha ekude nje, uSabatha engafumaneki indawo kahle. Ndathetha naye uSabatha, wabuya uSabatha guys. Wabuyela empilweni uSabatha, wabuyela ku-life uSabatha, ngoba ndathetha izwi phana kwesa sibhedlele uba Sabatha kuzawunyanzeleka uvukile, awunosuka all the way eCape Town uzofela apha kule ndawo kule King Williamstown. Nangoku kufuneka ndiphendule izinto endingazaziyo, ayizolunga. Vuka mntakaba, uvuka. Wavuka ke uSabatha. Ewe nalapho ke yayingamandla kaThixo, yayingengomandla. Ndiyambonga ke uThixo owavusa uSabatha kwesa sibhedlele. Uvukile ke ngoku uSabatha. Sabatha masithini ke ngoku? Ewe uSabatha ugodle ke ngoku ingalo. Usanyentiwe mos uSabatha ngoku, ngoba uSabatha oye wasanyentwa wava wamfumana ugqirha ethubeni. uSabatha ke ngoku ugodle le ngalo yakhe apha. Ewe uSabatha siyahambani ke ngoku, masiyokhwelani emotweni sikwazi uba simkeni apha kwesi sibhedlele. Now uZwayi ebehleli phana emotweni, uZwayi lo bendithi ebezawuthetha itshomi yam le ndino-12 years nayo ndisazana naye, bendiyifundile ke ile incwadi yakhe phana
kupart 36 uba ebezawuthetha uZwayi namhlanje but waphela engakwazanga uthetha bamfunile emsebenzini kwafuneka asebenze uZwayi so akakwazanga ke uthetha kanjalo but uZwayi ke ngalamini wayekhona uZwayi ke ulingqina lezi zinto noSabatha sithetha ngazo apha lingqina la ngalamini ngoku uSabatha apha ke ngoku into eyenzekayo singene emotweni ndithi ke nake kwi-boys bekuzawuqhuba apha ubhuti kaSabatha sihamba ngemoto kaSabatha uSabatha akakwazi iqhuba imoto yakhe ngoba kaloku utheni ugodla ingalo amagqirha ambethe phansi wagodla ingalo esindisa bani mna lo nomntanam kwabethwa kuye kokungcono sabe siyasinda thina nomntanam ndithe angakaziboni uba ndihlatyiwe apha ngebhotlikopa ndingakayiboni loo nto igazi ebeliphuma phana bendicinga fana uba inoba ligazi lakaSabatha because kaloku nguye umntu owachithekelwa ligazi ngeli xesha ebethwa ngalaa bhotlikopo entloko yaphelela kuyo intoni laa nto laa bhotile yesavani yabethwa kuye yaphelela entloko kanti ngeli xesha lamadoda bemleqa pha amathathu amxhimfizayo phana asho uba ambulele ewe kanti bamophule ingalo bona ecaleni so ndinixelela ngobugqirha babantu ubethe umuntu ngathi ubethe isilwanyana benza loo nto phana kulaa mgidi kwathiwa ke aba bantu ayingobaphana ngabantu ebebeze emgidini abaziwa nokwaziwa watsho ke utata kaMusa xa ilichuba ibali elenzeka phana wayenomsindo nyani ke shem ewe wasupportive ngendlela esisimanga ecacisa uba yena akabazi aba bantu bangabaphi bebeze emgidini njengabantu bonke ndithe ke amagqirha awanamahloni into yoba ayakwazi usebenzisa the next person inoba ngumama uthetha ke lo uthi qi apha Mbawi hayi andimazi uMbawi umama uthetha makakhomente pha achaze uba nguye na usebenzisa into ebhalwe Mbawi na because andifuna ukuaccepta abantu apha endingena business yabo namhlanje because bazawuphela bephazamisa le into funeka ndithethe ngayo apha uthi nguye okay yes mama uthetha ndiyakondithi ke ndikwamkele mntana enkosi moya ingcwele uphike ngoku udukile futhi kawuphinda urequest mamthetha phinda urequest idukile ke ngoku irequest yakho because bendicofile apha ke nansi ingena nazo ke nanku mama uthetha ngena mama uthetha kawuthi ke nanku mama uthetha hello mami mama uthetha kawuthi ke ndingenile hello undane bamfundisi wami lokhwela liwangena chamngoko inoyize emva kwakho meza kwenzeka ntoni apha meza kunenoyize emva kwakho kawuzama bamkile umkile good ndiva yo sizokwazi ukuva xa kukhona inoyize yes umeza ke bethunana ndifuna ke ngoku ukumdlalela ingoma yakhe eqala before ndikwamkele meza ithi ndikudlalela bambe benjalo ndikukhathele ingoma amani bantu benkosi ungele ingoma aso ndithanda uyiqala apha kanye xa iqala uba uyangazi uyangidelela yes masikhathe ke mama umfundisi wami bengekasiphambaneli kwaTikTok bakhathe apha le nto sizayithetha ngayo bayayisikhatha ezi video uba udlale ingoma ende apha ikanye ingafuni ukubona kube kuninzi leya bentu benkosi welcome umama uPhumeza Thetha umama umfundisi wami wale eBhayi lona ke guys mama umfundisi uthetha xa ndithetha ngomama uthetha ke guys ndithetha ngomama umfundisi lo mna ndamazi
bazi kwiminyaka emininzi eyadlula uMusa wayenafumanisi ukumazi kwam uMusa. Yes, so xa ndifika phana eBhayi ewe ndafika ndazikhangelela ibandla uthini uGatyeni uthi molweni meza kabe undifakela umute apho uba uyambona ndikhawuleze ndichazele ngawe kuqala ube sowungekuthetha undifakele umute quickly please iyathetha le nto njengoba ndithetha. Yes, good, enkosi ke meza. Right, umama umfundisi uthetha ke guys, ndithe mna ndafika phana eBhayi ndithe mna xa ndiye endaweni into yokuqala efuneka ndiyenzile kufuneka ndikhangele ibandla ndilifumane. Yes, ndakhangela ke ibandla phana eBhayi bethunana ndafumana phana ebandleni lakatata uthetha nomama uthetha i-cornerstone ke guys uzayichaza ke umama uthetha ke ibandla lakhe ngokwakhe. uManto uthi molweni bethuna, molo Manto, siyakwamkela Manto. Right, so ndithi ke umeza ndimaze njani, ndalikhangelela ibandla ndafumana phana elabandla lakhe ndakhonza ebandleni lakameza guys. Wandithanda ke umama umfundisi wakhona ngabantu abanobubele ke bedibene notata uthetha bandithanda beqala nokundaza ababe bendibuza izinto ezininzi ndibe ndingumntana ke owayesabhityile ngelaa xesha ndandingumakoti mos. Ewe ndandisengumakotanyana osandophuma apha ezimpahleni zobukoti ndisazibhityele ndisanxiba ke izinto zam. Ndandisendikhutshiwe kodwa ke ekuwunduzeni okuninzi oku ndandiwunduza ngako phana kwelaa Kapa. Right, uMusa ke noba wayenontoni uMusa wayeclose to unyaka ngeli xesha ndidibana nomama uthetha. uMusa una-20 ke guys, nicinge ke loo minyaka ingako. Right, uMusa ke ngulo Musa kwenye yezi recordings ebendikhetha xa ndithetha ngokugqwirha ndathetha ngoba uMusa wakhe wangenwa yimimoya emidaka. Umama uthetha wathi take over ngemithandazo ngumama oyingadla-ngadla lo ndithetha ngaye. Amagqwirha ayamazi naye uyawazi, uyathandaza la mama, uyathandaza kudlalwa phana kumama uthetha. Amagqwirha ahambela kude. Ndithe kwenye yeza recordings kukhona intombazana eyayithi iphathwa zii-demons phana ihambe laa ntombazana iye phana enkonzweni. Wayethandaza ke umama uthetha wenotata uthetha bathandaze zitswini ezaa zinto kuthiwa ngamadimoni zithethe izinto zibe zikhala zisithi siyatsha siyatsha. Zazitshiswa ke ngulo mama uthetha ndithetha kuzawuthetha yena ngoku. Siyazana thina namagqwirha namadimoni, zonke ezaa nto siyazana. So umntanam ngexesha esehlelwa zizinto umama uthetha ke wathi eyam imithandazo ke caba yayingasavakali ndandithandaza caba ndandingathandaza engasabuyiyo ke zinamandla ezi zinto ngelaa xesha. Ndathandaza ndinethemba uba hayi ke uThixo uzawundiva njengoba lo ndiqhelile uthandaza kho ndibitheni. Hayi kwacaba ndiyahluleka ndamnikeza kumama uthetha uba yeyi hayi khona ndiyahluleka tshona khona. Umama uthetha kandibuzanga into eninzi, umntana ngapha uyaphela, izinto ezimdaka ziyamtsheqa. That is why ndinenzondo emagqorheni namadimoni naba banejealous andibathandisisi because ndiyiphilile impilo engacacanga ngenxa yaba bantu. Uthi uRara ndimamele ndihlamba izitya apha, mamela Rara mamela. Yes, andinabudlelwane mna namagqorha namadimoni. Umama uthetha usukundikhupha kwezo meko, umntanam esifa ngenxa yobubhanqa sithetha ngabo apho. Umama uthetha ke wathi sapha kum lo mntana ndithandaze ngayo. Umntanam wasuka wayohlala kwama uthetha, wahlala phana iveki to 2 weeks umntana ethandazelwa, imimoya imbambe ngqi emdaka befuna ubulala umntana wam emncinci, umntanam engekagqibi nonyaka. Umama uthetha ke lo wayethandaza ngala mntana. Ndininika i-background kamama uthetha ngolu hlobo. Umama uthetha ngumama uthetha lo ekuthe le vision before sifike kule vision ngoku bendise-South Africa phana ngoJuni last year ndiyokwenza i-graduation yam yala law. Umama uthetha ngulo wayekhona phana kulaa graduation, ngulo wathi xa eliva ibali lam briefly, phofu wayengafanelanga ulivile ibali lam qha iindlela zakaThixo azinqandwa. Umama uthetha wayeguduka ngalaa mini egqibele ngegraduation, esuka zajika izinto e-airport, ayasuka iflight yabashiya notata uthetha kwanyanzeleka babuye. Ndingulo mna uthi yeyi uThixo jokingly ndingayazi uba kanti ndiyaprofetha ngelaa xesha ndithi yeyi ewe uThixo inoba uthi kuwe ikhona into engekayigqibi, buya mfazi ayikho into ozawuyenza, buya izangeneno. Ewe wabuya umama uthetha ejuqe ke edikwe finish. Sabe simhleka ke ngokuthina ke wabuya ke ekhathazeke enjalo. Ndingulo ndithi nasasineplani yepati siza kwenza ipati uba at least abefundisi bamkile sisodwa ngoku siza ke sijuxuze. Hayi uThixo wathi akho mjuxuzo apha, yaphela ngaloo mzuzu umjuxuzo ngoba lokhu abefundisi babuyile kwafuneka sibe ngonozolile kancinci kalo siyabarespecta noba sekuthiwa baya-understanda, sifuna siphinde siba-understand
understand siba respect, I meant to say. So sajuxuza kwaphela umjuxuzo sasuke sathi siziculela ingoma sangena kwigospel sathi sajonge leyo kwavele uThixo wavele waqhumisa izinto zakhe. So umama uThetha ke waphela ebuza elibali lam uba mna ndingumesi obetheni. Ndamchazela ke briefly uba ndingumesi otheni, le minyaka engaka endazi, because i-20 years kahle kahle endazi, siku-20 sileqa i-20 kahle kahle, yes. Briefly ke ndamchazela wakhubeka umama uThetha wakhala lamlilisa ibali lam, ndabe ndingekalichazi lonke ke ndithe nje. Wabuza kuba mani kutheni ungabi neprogram ukuthethe ngezi zinto, ndabe ndiqonda hayi umsebenzi wam ndibambe emantsantsa and andikho ready for uba ndiyoma phambi kwabantu ndibe ndithetha. Ndibalekile mos incwadi yam nango-2018 ndangayibhali into uThixo wayendithume yena, Sufficient Grace and Mercy of God. Ngoku uThixo caba ke ngoku wayivela ngenye indlela le nto uba yimani, ewe ntombi, xa ucaba awufikeleli apha ekubhaleni hamba ngovula umlomo uthethe, because kaloku uthetha mna ndikunqeni ndingathetha imini yonke ndingaseli namanzi, ndingabi nayo nokuphoze ecaleni, ndim lowo I can speak for hours andikhathala ndidinwa nix, ndimke lowo. So umama uThetha ke ngulo ndithetha ngaye, ndamkela umama uThetha ke guys ngolu hlobo. Umama uThetha ngulo ndithe uThixo kulo nyaka endinika le vision kanika abantu bam ithemba. Kwakungo-2 o'clock exesheni uzi ufaka inhliziyo phana ezinjani njani, ewe siyakubona zi. So umama uThetha lo ndithetha ngaye apha ngulo kuthe xa kufika ivision kanika abantu bam ithemba, wathi kum uThixo umuntu wokuqala, uyamazi la mama uyathandaza tshona khona. Ewe ndambhalela ke umama uThetha ngo-2 AM emaxesheni, ngumama onjalo lona engoyika umbhalela ii-messages ngelo xesha emaxesheni. Wavuka umama uThetha waphendula wathi, ndathi mna thandaza nam nantsi into uThixo endinika, ewe andiyazi le into kodwa kuthiwa mandithethe ezi zinto. Right, ngumama uThetha ke lowo. Ndiyakwamkela ke mama uThetha ngolu hlobo, welcome mntanenkosi. Ungaze unmute ke mama uThetha ungene. Yes, ndisibhalile ke iscripture phana esithetha ngawe xa ndicinga ngawe, uthi phana Romans chapter 8 verse 28, and we know that all things work together for good for those who love God, who are called according to his purpose. This verse is a promise of God, God's sovereignty and his ability to work even difficult situations for the ultimate good of people. It emphasizes that those who love God and are part of his plan will experience his goodness in all circumstances. Yes, xa ndibona esi scripture nakumanje ungena uthi Thixo masimbulele umama. Ewe mama uThetha uyabulelwa ngolu hlobo. Esi scripture xa ndicinga ngomama uThetha kufika esi scripture engqondweni, andizubasa sichuba ixesha lihambile bendingazithetha. Ngena mama uThetha mandikuyeke. Amen. Sakwamkela ke mamam. Molweni kunika abantu bam ithemba. Igama nguphumeza, mane nguThetha. Ndisindisiwe ke into ebalulekileyo, ndazana noYesu ebuncinaneni bam. uYesu ndamamkela ndisena-18 years, ndisengumntana esikolo. Until today uThixo ke usayigcinile impilo yam. Amen. Sakhe, amen. Ndileke ubawo that ekusindisweni kwam undidibanise nabantu abaninzi. Abanye babo ke umntu endadibana naye ke nguYoli. Oh my God. Ndadibana naye enkonzweni, bevizithile, and then I was so attracted kuye ke, and ke ezindobele ke nangona ke engumntwana kakhulu kum. Because every Sundays besiphuma sizi-couples sihambe ke sibheke emizini, mhlawumbi kubhekwe kwam okanye kuye kuloo couple ke njalo njalo. But we invited them ke nabo ngaloo Sunday sisiya kwamfundisi nomama uSibeko eWoma. Then kulapho ke ndafumana khona ixesha lokuba ndihlale naye ndincokole naye. But ke she was busy ke as umazi uba usoloko ebhizi yona. Into eyenzekayo ke sathi sisendleleni wathi masikhe singenani apha kwaSpa. Ekungeneni kwethu kwaSpa uYoli wangena, ndisajongile ukuba sizothini kwaSpa, wangena umntana wenkosi sekuba mna wathenga a supper for the day. So we thought that mhlawumbi uthengele endlini yakhe. Saphuma ke sahamba, xa sifike phaa kwaSibeko hayi bo wafuna imbini ikhoyo, hayi waqalisa upheka, wasiphekela singabefundisi. And I was so touched that uyaqala usibona, uyaqala udibana nathi,
but wasiseva. So ndambulela kakhulu uThixo ngaye and wasenhlizweni yami that I have to pray for her. Into ayenzileyo yinto engafanele ngubani na. Umuntu xa esistranger engabazi abantu akafane athathe kenze nantoni na, but because ngaphakathi kwakhe she decided to serve us. Ndambulela ubawo yaqala ke indaba yokuba nam kunye nayo, hayi ke sahlangana ke sincokola ke nasenkonzweni sidibana, nakwi-couples meeting sidibana, nasendlini yakhe ndisiya endlini yakhe nomyeni wam, nabo besiza endlini yam nomyeni wam. So ndiyambulela Sorry Meza, ndingakukhathanga. Ubungafuni uvela sikubone okanye urayithi ungaveli ekhamereni? Andiyanoba ndivelanga ke Cofa uvidiyo apha kuloo fowuni yakho, cofa indawo ethi video phana uzovela, asikuboni tu. Mbali iza Mbali incedisa mntana enkosi, ithi ke ndikudlalele ingoma 1 second wayisota. Meza asikuboni. Ukumute Meza. Umbali uyahluleka, makasifakele umbali uvideo apho sizokwazi ukubona. But if ayivumi ke it's fine, ungaqhubeka Meza. andiyazi kudala ndizama. Okay, it's fine, mandingakumosheli ixesha, ungaqhubeka uthethe. But endifuna ukutsho ukuthi ndiyambulela uThixo ngevision awayibekayo kuwe yokunika abantu ithemba endisikeleleyo kunye nam. Uyazi ibindivuselela, iyandikhalisa, iyabujija nje ubomi bam kuzo. Ndikhala ndindodwa ndithi Thixo wam lo mntwana izinto athe go through kuzo umna isezimayina ezi, ndivele nje ndilile. But kwakusakhiwa uMessi. Hey, ndiyambulela uThixo really ngezinto othe go through kuzo, because uThixo wayekwakha, wayekurebuilda okutsha. Ndisetyenziwa nabo. Preparation time ihambe nam straight. Hayi, wayekupruna efuna ukulungiselela le ndawo kuyo namhlanje. Sometimes siye sikhale sibuze uThixo why kuzoba nje, kanti uThixo khona into ayilungisayo. Uyazi bendihlelwe sesi scripture siphaya kuJeremiah 29 verse 11, that for I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, and the thoughts of peace and not evil, to give you a future and a hope. So uThixo wethu othembakeleyo, izinto ebezisenzeke ebomini bakho, hayi Sorry Meza, ukhatha siyambona uziphana uthi Messi, you are so beautiful man, uphakamise izandla, God is with you, mntase amen. I know that namhlanje ndingayazi ngokuzazi ndinetha kanti ndiyapreparisha. The preparation time umama uthetha athetha ngayo ngoku. Sorry mama uthetha ukukukhatha, go ahead mama. Amen. Zi. Umhlenyane, she looks so beautiful. Ndibuka yena kule ndawo. The colors. Ndinewari nje ndingabonakali Wena wari nangubongi wena yengena yathi thiza yamnandi into ithethwa apha, ndiyayithanda inkonzo yetestimonies. Amen. Amen bongi. So ndiyambulela kakhulu uThixo, yazi ndithi xa ndijonge wena ubomi bakho zithi noba kwenzeka ntoni ngoku ndimdala ndingaka, ndithi hayi Thixo umgqithisile uyoli nakule, and uyoli nanku umile ngoku, nanku uyoli ukwindawo erayithi, nam ndizawugqitha ngoba ndithembe wena. So ukubona Moses, sometimes uye athi umye nam ngamanye amaxesha amaninzi athi masihlekeni ukouta ngoku oJohn. Rara siyakubona, and she's bold too, bakithi. Sorry Meza, zamane ndikuphazamisa xa ndifunda. Uqhubeke wena ungandibuyi. Athi bakhona oJohn banamhlanje, bakhona oMark banamhlanje, bakhona oPaulos banamhlanje,
abafana nawe ke mntanam that abangene ezintweni namhlanje sithi xa sithetha sirefreshele kuba sithi uPawulos wayethe mna ke ndibe namaxesha ndithi uYoli go through this, uYoli wenzeka this, uYoli wathi why ke Thixo ndiyayazi ukuthi nale uzawundigqithisa kuyo kukhona indawo endisakuyo. So ndiyambulela kakhulu uThixo because nditshe xa ndinqenela abantwana bam ndithi yazi bantwana bam khanijongeni nanku uYoli I'm sure bayakulandela ke qha bakulandela secretly andikhe ndibabone ke bethetha bathule bathe cwaka phofu ukhona ke the other one lo besenza imodeling ndikhe ndithethe ke naye yena nawe ndlela uthi uzijonga sithini sidlile ezintweni I always see myself in you because I relate a lot nebali lakho sozi. Yeah, ndifuna ukutsho ke uThixo usi-create for a purpose yazi Yoli. And i-purpose kaThixo ke ayizilula. Kuba khona amaxengexenge, kuba khona ukonyuka kwentaba, uyangena emililweni like Shadrach, but kuba kufuneke kwenzeke the really purpose of God, singene kwezo zinto ukwenzela ubana uThixo ongelilo ixoki ubona ubuhle bakhe ebomini bethu. Sithi nangu ke laa Thixo ungene kunye nathi emlilweni. Yini mama uthetha sorry nangu ziyengena uthi ndiyalila ke sana khala mntakwethu ziyeke ezo nyembezi zipoqa ziyeke suzihoya. Molo bhuti molo mavi sorry yes uthi molweni mamam sure. Subaleka umlilo ngena kuwo umlilo ngoba apha ekungeneni kwakho emlilweni awungeni wedwa ukhona umuntu ongena naye onguYesu. So oza kuphinda aphume kunye nawe ngomso uthi xa uzijongile uthi bendingekho kule level ndikuyo namhlanje but because of ndiye ndangeniswa andangena ndodwa ndiphumile ndisemandleni kungenxa kabani kungenxa kaYesu. So ndifuna ukuthi umntu omameleyo unika abantu ithemba uYesu uThixo wethu une-plans ezintle ngobomi bethu and ayizizo ezobubi. Xa kusenzeka ububi kuwe akakho yena uthi I am not there. Uthi noba bangaqukana ngawe mna Thixo. Ukubona mavi mandikulandele mama mlandela mavi so. Uthi mna andikho ndinguThixo but mna eyona nto ndikhoyo ngayo ebomini bakho ukuba ndikunike uxolo ndikunike i-prosperity uthi ke ngapha to give you i-future and a hope. So nangonwabisa uthi amen. Izinto zakho zonke zisesandleni sakhe. Mna ke ayikho into endincedidayo ngaphandle kohlala edolweni. Hallelujah. Whatever noba kwenzeka ntoni ebomini bam i-lifestyle yam uyibona ingathi iyaphumelela nje kungenxa yento yobana ndithetha noThixo ibe nguye ondihambisayo ibe nguye othi hamba le ndlela yithi ngapha yithi ngapha ngoba ixesha elam naye yanele. Ndivuka kusasa ndivuka ekuseni ngo-12 o'clock ndiyathandaza ndiyavuka ngo-3 ndiyathandaza xa ndisemsebenzini ndiyathandaza. I know that if ndithethe naye nguye uzawulungiselela imini yam for that day. Amen. So ndiyabonga kakhulu uThixo bangcwele kubantu bakanika ithemba Yoli. Ndiyambulela kakhulu uThixo ngawe mntanam that namhlanje sijonge uya-inspirisha ilizwe lonke abantu abaninzi bajonge kuwe ngenxa yezinto uThixo ogqithe kuzo nezinto uThixo akugqithise kuzo ukuze ube lapho namhlanje. Yona nto ndifuna ukuthetha kuwe ukuthi ndiyakuthanda kakhulu usentliziyweni yam. Yazi andingumntu uthanda uvela inoba nale nto ke yenze ngamabomi ukuba ndiyakukhumbula usitsho into yoba awuyazi kwale ndikwenza yona ndimane ndithetha ngawe apha. Umama uthetha ke guys akathandi ukugqama. Umama uthetha uthe yena ufuna uhlala phana abeyila injini ayiyo for unika abantu bam ithemba. Siyakubona sakhe no-hayi wakho nee-hearts siyakubona sakhe nam yomesi ewe siyakubona right. Umama uthetha guys uthe yena ufuna uhlala phana kulaa injini abeyila injini ayiyo
angagqami apha ebantwini. But unfortunately ke izinto azihambi njalo. Kufike ixesha loba makakhathethe ngoku, kufike ixesha ongadenzisa phambi kwabantu aziwe uba ngubani lo usemva kwalo nika abantu bam ithemba, ngumntu weqalampilo. And kwafuneka ndikhawulezise ndibhalele yena ndimchazele uba yeyi, nantsi indaba uThixo endinika into enkulu apha, kakuphakame uthandaze kunye nam. Ndabuya ndayongena kuMaMomiselo kwathandazwa, kuthandaziwe apha. Uthi Nwabisa amen, une-heart uzikhona, uthi molweni abantu abadala, ndibona ubomi bam kweli bali lakho Mama Evelyn, ndondingekaliva lonke. Uzawungena zikhona phana ku-@Messi Makhwelo 326 kuYouTube, uqale phaa ku-part 1 unyuke nalo siku-part 38 ngoku, ulandele yonke ubuhlobo bale mpilo ndiyiphileyo. But into endiqhayisayo ngayo kugqibele uThixo apha, ngoba bekuthandazwa bekungadlalwa. Nantsi ke injini yakanika abantu bam ithemba ithetha, kusandophuma ewe udrayiva kanika abantu bam ithemba, uMaMomiselo uphumile. Yes, nazo ke uthini ukhayisa uMhlemane, enkosi. Kawuqhubeke mama uthetha, ndiyaqolisa umane ndikukhadi. Nam ndiya ekugqibeni, but ekugqibeni kwam ndifuna ukuthi kuwe ndicela uthetha amazwi nje entsikelelo. I just want to speak a blessing over your life. Anga uThixo anga-enlarge your territory. Anga uThixo angakusikelela in all areas of your life. Anga uThixo angakuphumeza onke amaphupha anabo. Aqhubeke uYesu ekuphumelelisa. Uyintsikelelo kaThixo, uyazi isandla sakho sivulileyo for abantwana bakaThixo, nathi aba uyazi usibulela kakhulu mntanam. Hlala unjalo ke, ungaphakami, umthande uThixo, umkhonze, umthembe, uqhubekeke nale vision. Banintsi abantu abancedakaleyo kule vision. Indlela ebindikhalisa ngayo, I think it was 37 or 36, ndisiva abantu bebephelelwa bubomi, but ngenxa yokumamela le program, abantu they decided ukuthi bana uThixo restore back their lives ngenxa yokunika abantu ithemba. So ndifuna ukuthi uThixo akusikelele, uyathandwa ifamily yami, uyathandwa ndim. uThixo kuyakwenzele konke okunqwenelayo ngenhliziyo yakho, afezekise zonke nezidingo zakho kunye nabantwana bawo nomntana wakho. Amen. Yamkela mawam, thank you so much for ezi blessings zona. Uthe wathi omnye ulive bendikhe ndathi tshe kuye, Nwabisa ndiyazibona iihearts zakho sithandwa, enkosi kakhulu, zininzi ndiyazibona. Uthe omnye umntu bendidlula kula live wathi xa ethetha, sukuvuya emhlabeni wakho xa kukhona abantu abathetha intsikelelo phezu kobomi bakho, kunokuba igama lakho lihleli ndiyakwanazela kuthethwa kakubi ngalo, ngoba kaloku ziyakwazi ukubambeka izinto zikaThixo ngenxa yezinto eziphuma emilonyeni. Ndifuna ngesibani umlomo unepower ukufa. Uthi ke lo mntu uhamba khona yenza sure uba abantu bashiyeka bethetha kamnandi ngegama lakho, ngoba ezi zinto ezi blessings uhamba uzixosha one by one. Uthi urara Esther wa today made for such a time as this. Siyazibona izandla so rara enkosi mntana ebhelende ndiyenze ukuthi bathi mandiyenze. Unwabisa uthi haleluya. Yesu kutshiwo ke apho uhamba khona mababe nento yokuthetha entle abantu phezu kwakho, hamba ucosha ii-blessings zakho, abantu bethetha kakuhle ngawo, bekublessa kaThixo. Njengangoba umama uthetha uyandiblessa, andiyithethi kancinci ke mna ke guys, umntu othetha amazwi apositive empilweni yam. Umantho uthi amen, siyazibona ii-hearts kwakhona. Ewe, umntu othetha iblessing empilweni yakho athi kancinci tu, noba ingangumntana uthi nje kum be blessed, athethe zonke izinto ezipositive. Yho, ndizibamba ndikhawulezise because iyawusebenzela laa nto ethubeni. Makungathethwa iintshabulo apho uhamba khona, gadani izinto enizenzayo, ngoba ezibukhula ungumntu iindawo ongendawo ongena kuzo. Uthi uqhayisa uthi enkosi Mbawiza, kuthethwa nawe ke mama uthetha, uthandwa ndim mama, uyasiblessa nawe ngamazwi akho. Yes, be blessed Qhayisa, be blessed. So apho umuntu ahamba khona guys, makuthethwe izinto ezipositive phezu kwempilo yakho. Ungayamkeli into yoba kuthethwe amagama anegative. Nditshilo kumkuni, kuthiwe kum the other day komnye umsebenzi yeza kwathiwa zange ndimbone umuntu onamashwa onjengawe. Ndandiphethwe depression ngelo xesha, indiqhaqhazelisa abantwana bam, ndingakwazi kwa uqhuba imoto le yam ndiphume phandle. Ndabhukhwa off emsebenzini full 3 months, ndiqhaqhazeliswa depression.
ndigunpointile 4 guns kule ntloko yam eziyi-4 ndogqiba usupervisor wam wanesibindi sokuthi zange ndimbone umuntu onamashwa njengawe, wandibiza kawunele ukutsho wathi ngunomashwa. Ndakhala ndasothula apha isililo. Ikhona le recording phana ku-YouTube. Bantu ngenani phana siyambona usakhe uthi thank you mess sure. Ngenani ku-YouTube niyozimamela zonke ezi zitori zam. So umama uThetha xa ethetha kanje endiblessa, wow, ndiye ndibusiseke ngaphakathi umuntu othetha izinto ezipositive phezu kwempilo yam, ngoba sendi-blessed kangaka nje. I believe into yoba zizenzo zam apha kwezi ndawo ndihamba kuzo. Abantu bayibonele inhliziyo uThixo wandinika yona. Ungandiqeleli ngaba ke mna ke bahlala bekhangela ububhanqa ebomini bomntu bafuna uthetha kakubi ngaye kungekho sidingo. Ndithetha ngabantu abanengqondo, mna ungandiqeli ngezidenge mna. Thetha abantu abanengqondo njengangoku umama uThetha uthetha izinto ezipositive apha empilweni yam, ndiyamkela. Mama uThetha ngaloo mazwi thank you. Uthi uManto, oh Thixo wam, look at you now, it's God mntakwethu, kuThixo lona undenze ndanjena. Ngoba kaloku abantu abathetha izinto ezinegative mna ingena kule ndlebe iphume ngaphaya. Qha into endiye ndibale ngayo ukuthi ndiza kuprova wrong kule nto uyithethayo, because kaloku mna ndiyazazi uba ndingubani and ndiyablesswa mna apho ndihamba khona. So out of abantu abayi-100 nizaba babini nithetha ububhanqa ngam, uyaqonda? So it simple means uba ndingayifaki noyifaka ezindlebeni zam. Yes, ndimamele mna abantu abanjengomama uThetha bathetha impiliso phezu kobomi bam. Enkosi mama uThetha. Uthi urara yo sisi, I know ude ucinge uba nyhani unengxaki. Ungaze ucinge uba unengxaki, kanti ngabantu bakaThixo bazawuthetha kakubi ngawe. Ndithilo mosina uYesu kwayena kwathethwa izinto ngaye, kuxokwa abantu bakaThixo bakholelwa, bancedisa, babetha nabo bamxhaka baze bambulala. Ndinibalisele loo nto last week. Akho mntu ungayaziyo ke ibali lakaYesu. Ongalaziyo makakhangele iBhayibhile ahlale layo afunde kakuhle phaa eBhayibhileni kuthiwa uYesu kwenzeka ntoni if awulazi elo bali. Mama uThetha ungaphinda uqhubeke uba ubusathetha. Ndigqibile ngoku, ndiyambulela nje ubawo that iplan yakhe i-right ebomini bakho and iphumelele ngohlobo ebekufuneke ihambe ngalo, ngoba ikhona indawo ethi God's plan often comes through unexpected events that force you in direction you never would have gone. Because sometimes nyani imeko esithi go through kuzo zizinto okanye events ezenzeka ebomini bethu zizinto azange sazicingela. As a sacred that Esther, because naye she was on my mind by xa ndicinga ngawe, ngoba uEsther i-background nje engabonakaliyo, but uThixo namhlanje wambeka as a queen. So ndifuna ukuthi nawe you are the queen of heavens. Ungazoyikiseli, ininzi nje into uThixo sezawuyenza ngobomi bakho. I love you so much. Thank you mama. Thank you mama uThetha ngokuthatha ixesha lakho usigcine kunika. Enkosi kakhulu ngobukho bakho. Yes, ungadropha ke okanye uhlale apho ku-mute ndigqibezele. Sendiselelwe yi-5 minutes anyway iphele into ibithethwa namhlanje. Siphinde sizame next week. Nditshilo bendicinga uba abefundisi ndawugqibela ngabo. Sivale unika, akavaleki unika, iyaqhubeka indaba ke next week. Yes, ubhalile umuntu phana ebethetha ngabantu uba uThixo uyakwazi ukuthumela abantu. Gqaphathise yotshona la message. uThixo uyakwazi ukuthumela abantu nganye nangababini bafike benze izinto ezibekufanele bazenze ebomini bomuntu. Ndithe unegative lo wayena masimthathe simbeke ecaleni, ufana nongekho, aka-exist abantu banengqondo ezinegative bafuna ukuzihlohla ezangqondo zabo apha kuwe bakubize ngamagama. Urara uthi oh wow, that was powerful mama. Uqhwabe izandla phaa urara, siyabonga ke. Right, phana ke ngoku ndizagqibezela ke ibali loba kwenzeka ntoni. Obunye ubugqirha obuba live guys, live ubugqirha bandishiya bondixhaqhe umqolo lona. Ndibethwa zizinto endingazaziyo emotweni. Yey ubugqirha thandazani bantu bakaThixo, thandazani. Ndithe emoyeni kuyaliwa kurafu apha phandle. Ndizawubuya nalo ke ngokweli bali ndigqibezele next week because wow, unika abantu bam ithemba akapheli. Ngoku bendithi yaphela namhlanje akapheli tu. Kufuneka ndiphinde ndincambaze next week ndide ndiligqibe elibali. Ndilibalisele ke with the part endabethwa zizinto endingazaziyo emotweni uba kwenzeka ntoni phaa. Usakhe uthi ndifuna uliva ke eli lobethwa. Yewethu kuninzi sakhe.
kuninzi ndizanibalisela izinto ezi mna zobugqwirha. Ndiyazana namagqwirha, nditshilo kuni, namadimoni ndiyazana nawo, nawo ayandazi, bandibetha ngezinto endingazaziyo. Ndiyabuya nelo bali. Ewe, next week nindijoyine nizawuva izinto ezi. Phana ke ngoku mna ii-scriptures endiphume nazo, ewe, koba butyebi obenzeka phana, uSabatha walimala ingalo, wophuka ingalo uSabatha ngenxa yobugqwirha. Uthini uSabatha? Uthi uzongena nini again? Ndingena Saturday, sakhe ndingena Saturday at 11 o'clock. Ibikhona ke into ebhaliweyo phaa, Nkosi yam indishiyile la message, uthetha uzondinika amandla okuthandaza nangakumbi. Ndiyacinga bethetha nomama uthetha, but seyidlule la message kaza ndibonanga. uSabatha uthi ke kwakunzima, umntu owayekhona lo wophukelwa ingalo phana, kuthi uSabatha kungene uRara athi amen, sisivile. Jesus watsho ukuthi we must pray always and never give up. Luke chapter 18 verse 1. Akukho kunikezela abantu benkosi noma i-results zingabonakali zomthandazo, sukuyeka, qhubeka uthandaze. Ewe, xa ephela amandla ungaphumi kwanto emlonyeni, khala kuThixo, khala, mkhalele uThixo. Ewe, noba kungaphumi into emlonyeni wakho, uThixo uyeva, ndimbonile, siva phaa kum. Ewe, ndiyafuna ke quickly ukufunda ezi scriptures. Uthi phana ndifumene ezi scriptures, uSam phana u91 verse 4, uthi yena, he will cover you with his feathers, he will shelter you with his wings, his faithful promises are your armor and protection. Ewe, ithi ke ngesiXhosa, wokugubungela ngeentsiba zakhe, uzimele phantsi kwamaphiko akhe. Likhakha, ingwele tshetshe, inyaniso yakhe. Ndimbonile ke laa Thixo endizimelisa, guys, ngalamini ndibethwa zizinto endingazaziyo, ndaqhaqheka umqolo ngamagqwirha la ndithetha ngayo. That is why ndithi kuni anabudlelwane negqwirha, andinalo nezinyo enzaliveza negqwirha. Nothi ngo-2025 ndithenza wavuthulula amagqwirha, ndize nomkhonto wasezulwini, ndithe ixesha lakaYesu azawuthi baxolele, abayazi into abayenzayo. Hayi, ndidlule mna kweso stage, uThixo ndinika umkhonto. Uthi uRara amen, uthi uSakhe power, yes. Mna ndinikwe umkhonto, andinikwanga uba ubaxolele. Ndikhe ndaxolela abantu bakaThixo bangandiyeka sekunjalo, ndimane ndixolele, emva kokuxolela ndimane ndixolela 42 years na 42 mna. Aba bantu bandizama, ndizalwa, bayibona ingxaki ndizalwa, kuzawuhanjwa apha. Bandiqala ngela xesha ndandizalwa, ndazothi ndiyanotice ezinye izinto ngoku sendina-10 ke ngoku sendiye ndindluntu, ndiyaqaphela. Ngoku 32 years down the line, masiqale phaa ku-10 at least, because bandihoya aba bantu ndisazalwa. Ewe, phara uthi haleluya, bayihoya ke ifamily yam, bayiqweqwedisa kwaphela nyanga abo ke abo ndinixelela ngabo. So that is why mna andinayo into ehlekisana negqwirha. uThixo ke ngoku ndinika umkhonto, ndiyatsho ngowezulu, andiziwoza mna njengoYesu ndithi bawo baxolele, because I've tried that many years, and I try 32 years of my life. Abantu bandikhwela entlokweni, benza izinto, behleka nam, ndibagadile ngoku abantu bakaThixo. Nokuyazi bakwenzeka ntoni, ndibuyela kuThixo, ndithi umkhonto masibuyisele kubantu bakhona. Masikhiphe phaa ebantwini bakaThixo, because kaloku bayahlupha abantu bakaThixo. Apha emhlabeni kaThixo sihleli ngamacala entsula ngenxa yamagqwirha nenxa yamadimoni naba banejelasi. Ndithi yaphela yonke le nonsense apha ku-2025, because ndimdala ngoku, 32 years down the line, kusetyenzwa amagqwirha senza intando yawo edakasa apha emhlabeni. Mna uba lizawuqonda kum, funeka libe ready uba kuzawudilwa apha. Ewe, maliqiniseke uba lizonzani. Qhayisa uthi ubukade uphi ebomini yam, kudala ndikudinga, ndikhe ndamqumbela uThixo. Ewe, nam ndikhe ndamqumbela uThixo, uzawuzimamela izinto zam phaa ngoku bendithetha phaa ekuqaleni. Amaxesha amaninzi ndimqumbela uThixo, andivelanga ndomelela ndaqina ndayile nto ndiyiyo, ndiqiniswe zezinto zininzi ndingene kuzo. Kanti ibiyi-preparation time, mntanam, ndandingazi ngelaa xesha kuvaleke kuthemba, kanti uThixo wayendilungisa, ngoba kaloku wayeyazi kuzawufika kweli xesha ngulo nyaka lo siqala ngawo 2025, ndithi igqwirha ndizalivuthulula. Ewe, demons alivuthulula. Umntu onejelasi engacacanga apha, yeyi, ndiza kuvuthulula, hambela phaa kude kunam, ubusondela kum, uze ngendlela embi, yeyi, ndiza kuhoya. Ndilapho uThixo ndinika umkhonto. Uthi uRara, haleluya, siza kunyathela phezulu. Thini? Siza kunyathela, ndiyacinga, phezu kwenyoka nomadukudwana, akho nto iyakusonzakalisa. Ndinaso ke esi scripture uthetha ngaso apha Rara, bendisibhalile, but ixesha liyandibetha for uba ndikhawuleze ndizifunde ii-scriptures zam. uSakhe uthi they tried to murder me, bancama, vuthulula. Hayi, anabudlelwane. Hayi Sakhe, makuliwe, kuyaliwa apha. Uba nilibele kuhlala, nilibele kuncuma everyday, yeyi, ixesha lokuncuma lidlule.
Right, iscripture mandikhawulezisa andazi noba bendiqale ngobani ixesha. Nkosi yam uthi urara Luke 10 19 sisi. Yes. Enye endiyibhalile apha moya oyingcwele ixesha liyandishiya andazi uba bendiqale ngobani ixesha. Kodwa ngathi bendiqale leyithanyana ne andazi. Ewe ndikhangele leso ukuba andizodlulisa ixesha bangapheli bengafuni i-recording yam ikwazi ukungena. Ewe yeyi nantso ne-laptop indenzela izinto. Ndibhale esinye iscripture phana sithi Psalm 121 chapter 7 verse 8 sithi the Lord will keep you from all evil. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going both now and forever. Mandivele ndiziyeke ezi scriptures ndibuyele kuzo ndingangxamanga ndithethe ngazo kwenze ba abantu bazondi-understanda uba ndithini nditshilo abantu basemhlabeni bafuna mna ndingumuntu opractical ndifuna ndithi ndithetha ngale nto ndithetha ngayo ndibe ndibuyele escripture ndithetha ngezinto ezenzekayo apha emhlabeni kaThixo ndinganixeleli ngeBhayibhile kuphela because abantu abaninzi iBhayibhile abayazi. Mna funeka ndithethe ngeBhayibhile ndibuye ndingene kububomi bam bobutyobo ukuze umuntu kaThixo azo-understand uba ndithetha ngantoni na. Masivele siyivale siyishiye apha because andikhumbuli ndiqale ngoba ixesha and le recording kufuneka ifumanekile. Yes, enkosi kakhulu ke bantu benkosi ngokundijoyina. Thank you so much, especially kumama uthetha umfundisi uthetha umfundisi umiselo wemphana umfundisi umtuli prophet ndiyanibonga guys. Thank you kumuntu wonke othathe ixesha lakhe wahlala apha nam. It's full 3 hours ndithetha guys, nditshilo mna ukuthetha akundihluphi nganix. Ndingathetha imini yonke lento uThixo athathe le vision wathi ke ngoba ndiyacotha ukubhala waphela esithi hey kawuthethe ntombazana. Right, sigqibile ke namhlanje ndizanibona next week ndigqibezele elibali lamagqirha. Baba yini enkosi.